Национ телеуынынады информацион службӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Эфиры хабӕрттӕ студи Гугкаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй равдысты. Фыццаг къахдзӕфтӕй фыццаг юбилеймӕ 5 азы эфиры кусы национ телекомпани «Осетия Ирыстон». Егъау командӕйы ӕнтыстджын проектты тыххӕй стӕй фидӕнмӕ нысантӕ радзурдзыстӕм. Ӕхснырсӕг ӕмӕ ОРВИ парахат кӕнынц. Республикӕйы сӕхгӕдтой цалдӕр къласы скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты къордтӕ. Цас ахӕсдзӕн карантин, уый радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны бюджеты ӕфцӕгтыл бафтдзӕн федералон фӕрӕзтӕ ӕдӕппӕтӕй 1,3 миллиард сомы хардзгонд ӕрцӕудзысты социалон къабазыл, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Нӕ равдыст райдайдзыстӕм ӕхсызгон цауӕй. Национ телеуынынад «Осетия Ирыстон» бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Телевизормӕ кӕсджытӕн 5 азмӕ нӕ зӕрватыкк сси уарзон. Телекомпанийы кусджытӕн арфӕ ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд загъта, афтӕмӕй уыцы рӕстӕгмӕ ӕппӕт кусджытӕн дӕр иумӕйагӕй бантыст адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын. Хабӕрттӕ, аналитикон ӕмӕ ахуырадон проекттӕ, документалон кинотӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Телекомпанийы кусджытӕн кӕддӕриддӕр ӕнтысы республикӕйы цӕрджытӕм рӕстаг хабӕрттӕ хӕццӕ кӕнын, загъта Сергей Меняйло. Уӕлдай ныхасы аккаг сты, ирон ӕвзагыл цы проекттӕ цӕттӕ кӕнут, уыдон. Банымайӕн сӕ ис ирон ӕвзаг парахат кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕныны ахадгӕ фӕрӕзыл. Мӕ зӕрдӕ дарын, ахӕм ӕнтыстджын куыст кӕй кӕндзыстут дарддӕр дӕр, мах та йын уыдзыстӕм аргъгӕнджытӕ, фӕнысан кодта сӕргълӕууӕг. 5 азы эфиры кусӕм ӕнӕрлӕугӕйӕ 34 сахаты суткӕйы дӕргъы. Алывӕрсыг архайд, ног проекттӕ, цымыдисаг бынӕттӕ ӕмӕ алыхуызон уазджытӕ. Фидӕнмӕ дӕр Осетия Ирыстоны къордмӕ ис бӕлвырд нысантӕ. Нӕ иумӕйаг архайды тыххӕй Брытъиаты Феликсы ӕрмӕг. Концерты нафӕлгӕст национ телекомпани «Ирыстоны» эфиры. Бон хорз, студии Гукаты Ирина. В эфире новости Осетии, в студии Валерия Козаева. Расскажем о главных событиях уходящей недели. Дейжер хорз, Тамерлан. Кайжар хорза. В студии Генриетта Албекова. Коротко о главных темах выпуска. Ахсджиаг цауты хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. К этому часу это вся информация. Спасибо за внимание. Нарты зӕрватыкк 5 азы размӕ фыццаг хатт арвмӕ стӕхгӕйӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Зӕрватыкк сси национ телеуынынады нысан. Нырыккон бирӕфадатджын студитӕ, уӕрӕх авналӕнтӕ ӕмӕ сӕ куыстыл ӕнувыд специалисттӕ. Национ телеканалы ис 70 сӕрмагонд проектӕй фылдӕр. Ныхас дзы цӕуы царды ахсджиаг фарстатыл, сӕ арӕзтмӕ ӕмӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сты цымыдисаг. Цӕмӕй телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, уый тыххӕй бацархайдтой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ курдиат равдисыныл. Уӕлдай хъусдард дзы цӕуы национ программӕтӕм. 5 азмӕ каналӕн бирӕ бантыст. Цымыдисаг ӕрмӕджытӕ, ног программӕтӕ, ног сюжеттӕ. Кӕсынц нӕм ӕрмӕст Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, нӕ афӕлгӕст парахат кӕны ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл дӕр, дунейы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр нӕм кӕсынц. Не ргом здахӕм фылдӕр ирон ӕрмӕджытӕм, цӕмӕй Ирыстоны телеуынынады традицитӕ фидардӕр кӕной. Курдиатджын журналисттӕ нӕм кусынц, тынг дзӕбӕх фӕсивӕд нын ис, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй зӕрватыкк йӕ базыртыл Ирыстоны адӕмӕн хӕсса цин ӕмӕ хорз хабӕрттӕ. Ам та цӕттӕ кӕнынц хабӕрттӕ. Бон 5 хатты дзурӕм дыууӕ ӕвзагыл, иронау ӕмӕ уырыссагау. Кӕд ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕддӕр нӕ нысан ӕххӕст кӕнӕм. Ньюсрумы алы адӕймаг дӕр зоны йӕ хӕстӕ. Журналист у бирӕвӕрсыг курдиаты хицау. Цӕуы ӕрмӕг исынмӕ, фыссы тексттӕ, йӕхӕдӕг цӕттӕ кӕны видеоӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр рацӕуӕм 5 хатты, 2 хатты рацӕуӕм иронау. Иронау у ӕнцон нӕу сымбырд кӕнын хабӕрттӕ, фӕлӕ нӕ кусджытӕ сты стыр профессионалтӕ. Ӕмӕ сӕ мӕ сӕр бӕрзонд хӕссын. Нӕ стыр бузныг зӕгъын, уый тыххӕй мӕ не взаг, нӕ ирон ӕвзаг ахӕм тынг уарзынц ӕмӕ йӕ иннӕтӕн дӕр уарзын кӕнынц. Ӕмӕ кӕд фондз азы чысыл нӕу, уӕддӕр махӕн абон дӕр фӕхъуыды кӕнӕм, мӕнӕн афтӕ кӕсы, цыма иу бон у. Нӕ телеканал кусы дыууын цыппар сахаты къуырийы авд боны. Архайӕм, цӕмӕй нӕ алы равдыст дӕр сымахӕн уа зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Алы бон дӕр нӕ амонджытӕ, уацхӕсджытӕ ӕмӕ продюсертӕ кусынц, цӕмӕй сымах зонат Цӕгат Ирыстоны фӕстаг хабӕрттӕ. Ӕз мӕ куыст бирӕ уарзын. Иуӕй-иу хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ хабӕрттӕ мӕнӕ куыддӕриддӕр ӕрбахӕццӕ вӕййынц, мӕ уал сӕ цалынмӕ сцӕттӕ кӕной, уӕдмӕ хъӕуы рӕстӕг. Мӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ сӕ кӕронӕй равдисӕм, цӕмӕй адӕймагӕй фена фыццаджыдӕр. Мӕ куыст иунӕгӕй нӕ кӕнын, фӕлӕ ма мӕм ис режиссеры ассистенттӕ ӕмӕ ма ноджыдӕр ис звукорежиссер. Мӕ иумӕ нӕ къорд кусы ӕмӕ адӕймаг цыдӕриддӕр фены кӕронӕй эфиры, уый у нӕ къорды куыст. Ныр фондз азы эфирӕй зӕлы ирон ныхас, ӕвдыст цӕуынц алыгъуызон равдыстытӕ. Национ телеуынынад Осетия-Ирыстон адӕмы зонгӕ кӕны, экономикон, политикон ӕмӕ социалон къабӕзты цы ахсджиаг цаутӕ цӕуы, уыдонимӕ. Ног телеканал фондз азы размӕ баххӕст кодта ӕппӕтуӕрӕсеон медиатыгъдад ӕмӕ бӕрнонӕй архайы йӕ размӕвӕрд хӕстыл. Ӕхсызгонӕй зӕгъдзыстӕм, адӕм нӕ зонынц ӕмӕ нӕм кӕсынц. Егъау къорд ӕрвылбон архайы алыгъуызон равдыстытӕ цӕттӕ кӕныныл. Фондз аз куыд атахти, уый мбаргӕ дӕр нӕ бакодтам. Зӕй хъуыды кӕнын ам нӕма мӕн ацы студийы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цыдысты, ам нӕма ницы уыди. Стӕй Мӕскуыйы уӕзласӕныл куы сластой мӕн ацы камерӕтӕ, рухсытӕ, уӕд уыцы камерӕтӕ дӕр нӕхӕдӕг истам ам цалдӕр лӕппуйӕ нӕ телеуынады кусджытимӕ. Мӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, мӕ дзы мӕн ахӕм рауайдзӕни. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, бирӕты уырнгӕ дӕр нӕ фӕкод нӕ кодта. Бирӕ уый еуал азы уже кусдзыстӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уал фондз азы кусӕм, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ куыст хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕны, нӕ, нӕ авналӕнтӕ дӕр фӕхуыздӕр сты, уӕдӕ техникӕйы фӕрӕзтӕй дӕр, стӕй адӕм дӕр нӕм тынг хорз адӕм и, алчидӕр йӕ куысты мидӕг у профессионал. Этносимӕ баст программӕтӕ, проекттӕ Азарма, Фӕндырмӕ ӕмӕ Большие осетины адӕмӕн систы зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уацхӕсджытӕ, оператортӕ, продюсертӕ, режиссертӕ, монтажертӕ, администратортӕ, амонджытӕ. Бирӕтӕм сӕ куысты райдиан сӕрмагонд ахуырад дӕр нӕ уыд, фӕлӕ уый хыгъд сӕхи ацы къабазы ссардтой. Фондз азмӕ нӕ уацхӕсджытӕ балӕудысты Ирыстоны алы къуымты, уӕвгӕ канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы регионты дӕр. Сфӕлдыстадон къордтӕ истой цымыдисаг проекттӕ ӕмӕ зонгӕ кодтой ирон адӕмы цардимӕ. Алы хабар дӕр нӕ республикӕйы кӕсывӕй уиросавыда къухтӕй. Ды цӕуылсыдӕр корреспондент дӕр босавын, смӕ димӕ ӕртымбыл кӕнын сусӕг хабӕрттӕ. Уый тыххӕй ауӕрдзын мӕ улӕфыны бон борды нӕй. Уымӕ тохтох толсдӕр цӕмӕй одам бокӕсуй сырсыдигнӕ республикӕйы. Оператор хорз куы бакуса, ма корреспондент дӕр хорз куы бакуса, уӕд мох куыстӕрт у тынг сӕйраг. Ма мох куы фӕзивӕг кӕнӕм, уӕд ӕвзӕр росӕвин олсыдӕр. Ма мох хъуымӕ нӕ операторты нӕ корреспонденты хуызӕн уӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы инаугураци Аланийы аргъуыды бӕрӕгбонмӕ патриарх ӕрбацыд комкоммӕ эфиртӕ Уӕлахизы парадӕй, ӕфсӕддон форумтӕй кӕнӕ Мӕскуыйы Сырх фӕзӕй. Ӕппӕт уыцы куыст ӕнтысы ӕнгом ӕмархайды руаджы. Нӕ телеуынынады стырдӕр хӕзна у нӕ коллектив. Стыр мыды чыргъӕдау дзы алы адӕймаг дӕр зоны йӕ хӕстӕ. Нӕ гуырӕнбоны хӕдразмӕ Осетия Ирыстон ахызт ноджы иу къӕпхӕны сӕрты. Телекомпани сси телерадиокусджыты националон ассоциацийы уӕнг. Уый не ппӕты сгуыхтдзинад у. Телевизион журналистикӕйы бӕрзӕндтӕм тырндзыстӕм дарддӕр дӕр, ӕмӕ нын йӕ уыцы архайды бантысӕд. Брытъиаты Феликс, Козаты Валерия, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Национ телеуынынад Осетия Ирыстоны хицӕн бынат ахсы тематикон хайад. Ӕрвылбон адӕмы размӕ рахӕссынц алыхуызон ирд равдыстытӕ. Цымыдисаг сты алы кары адӕмӕн. Уый у национ телеуынынады кусджыты сӕйраг хӕс. Иу хӕс та ма ирон ӕвзагыл узӕлын ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын, архайын йӕ парахат кӕныныл. Тематикон проектты нымӕц рӕзы ӕппынӕдзух. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Реклама кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Фондз, цыппар, ӕртӕ, дыууӕ, иу. Фарнон бадзурӕд зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Уӕ хуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Бон ӕмӕ рӕстӕджы фарнӕй хайджын ут эфиры нӕрадон хӕдзарадон равдыст. Байрайут ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Телеуынады кусджытӕн ацы знӕт бардзырд хорз зонгӕ у. Дзурӕг у комкоммӕ эфир кӕй райдыдта, ууыл. Фондз азмӕ национ телеканал иу минут дӕр йӕ куыст нӕ баурӕдта. Хабӕрттӕ ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл бон фондз хатты ӕмбал кӕмӕн нӕй, ӕвдай ахӕм проекттӕ ӕмӕ аивадон ӕмӕ документалон кинонывтӕ. Ӕрвылбон дзурӕм канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы ирон адӕмимӕ баст цаутыл. Паддзахадон статистикӕйы федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фарон нӕ республикӕйы уыдис 343 лыстӕг куыстуаты. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг дыргътӕ, куыстуаты густӕй ссарӕн ис фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, члауитӕ ӕмӕ балтӕ. Стӕм ихпырхгӕнӕн сармадзан кӕй хонӕм. Дуканимӕ бацу ӕмӕ дӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уый балхӕн, ӕхцайыл ӕппындӕр ма мӕт кӕн, афтӕмӕй. Цымыдисаг ӕрмӕджытӕ тематикон хайады райгуырынц мӕнӕ ацы ран. Эфирмӕ рацӕуынц алыхуызон программӕтӕ, ирхӕфсӕн, зонадон, бӕстӕзонӕн ӕмӕ документалон проекттӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕнынц фылдӕр. Дӕсны экспертты фӕхъӕуы ссарын ӕмӕ сӕ студимӕ ӕрбахонын. Иу адӕймагыл хатгай кусын бахъӕуы къуыригӕйттӕ. Телефонӕй та хъус, сырх зынг фесты. Бон дӕргъы куыстмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ мӕ телефон вӕййы мӕ къухты. Бон-изӕрмӕ фӕкӕнын телефонӕй дзургӕ, цӕмӕй адӕмимӕ баныхас кӕнон ӕмӕ адӕймагӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕнын, бон куыд ацыди. Цӕмӕй фидауы цард, цы йӕ хъыгдары, цӕуыл сагъӕс хъуамӕ кӕнӕм ӕрвылбон. Хуызӕн миниуджыты бӕрцӕй ӕххӕст стӕм ӕви нӕ, ацы ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл дзурынц равдыст бӕрцытӕй. Адӕмыл уайтагъд сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Тыхсын сӕ кӕны цавӕрдӕр хъуыддаг, фӕлӕ йыл куыд дзургӕ у, ууыл ахуыр не сты адӕм. Ӕмӕ мах уыцы хӕстӕ нӕхимӕ исӕм, ӕмӕ иугӕр дзуринаг и, иугӕр ӕхсӕнады цыдӕртӕ тыхсын кӕны цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ, уӕд, уӕд сыл дзурын хъӕуы. Мӕ бон ӕрхӕссын у ахӕм дӕнцӕджытӕ ӕмӕ иуӕй-иу равдыстытӕ ӕцӕгӕйдӕр рауадысты ахӕмтӕ, ӕмӕ ирон телеуынынады, ирон ӕвзагыл уыцы хъуыддӕгтыл никуыма ничи дзырдта. О, дзырдӕппарӕнтӕ дӕр вӕййы, уый фӕстӕ, ома, ӕгӕр кӕд уӕндон стут, зӕгъгӕ нын уайдзӕф чи бакӕна, ахӕмтӕ дӕр нӕм разынди, фӕлӕ сӕ фылдӕр, сӕ 95% вӕййынц уӕддӕр афтӕ, ӕмӕ нын бузныг чи фӕзӕгъы, Иугӕр райдыдтат уыцы куыст кӕнын, зӕгъгӕ, уӕд ыл дарддӕр цӕут ӕмӕ уын бирӕ бантысы. Телеканал ма сног кодта йӕ раздӕры проект. Фӕстӕмӕ эфирмӕ рацыд йӕ архайджытӕ зондӕй кӕм ерыс кӕнынц, ахӕм телехъазт, зӕгъӕй. Чи йыл кусы, уыдон фӕнды мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын. Науӕд ыл суанг хъӕуты дӕр дзурӕг скадавар ис. Хӕдӕгай хъӕуты тыххӕй нӕ телеканал сӕ нӕ ферох кодта. Цӕмӕй тыхсынц, цы сӕм ис хорзӕй, адӕм сӕ бонтӕ куыд ӕрвитынц, уыдӕттӕ сты программӕ комӕй-коммӕ дзуринӕгтӕ. Эфиры вӕййынц ӕрвылкъуыри, бирӕ бакусын фӕхъӕуы, цӕмӕй йӕ бацӕттӕ кӕнай. Ныртӕккӕ уынут, нӕхи кусджытӕ дӕр арӕх кӕй нӕ уынынц, уыцы ныв. Гуыбаты Людӕ кусы комкоммӕ эфиры йӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Фӕскадры къӕрцхъус сты нӕ оператортӕ. Уыдонӕй аразгӕ у уӕ экрантыл нывтӕ кӕрӕдзи куыд ивынц, уый. Эфиры рохтыл та ӕндӕр кусӕнуаты хӕцынц режиссертӕ. Иры номдзыд хъӕбул Хетӕгкаты Къостайы номыл тематикон хайад бацӕттӕ кодта фыццаг ахуырадон хъазт Ирона. Къостайы фӕндӕгтӕ, зӕгъгӕ, викторинӕ баст уыд поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Уӕлахиздзауӕн балӕвар кодтой путевкӕ сывӕллӕтты ӕппӕтдунеон центр Орленок-мӕ. Ӕмӕ уыцы фӕлтӕрддзинадӕй нӕ зӕрды спайда кӕнын ис фидӕны дӕр. Нырма уал сусӕг хабар фӕуӕд. Уӕвгӕ, сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын цы программӕйы хӕс у, уый дӕр нӕм ис, йӕ ном, йӕ уӕлӕ, цы сусӕг кӕныс, зӕгъгӕ. Зындгонд адӕм дзы раргом кӕнынц се нкъарӕнтӕ, сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ бӕллицтӕ. Вӕййы афтӕ ӕмӕ фыццаг хатт. Мӕ цӕстӕн уарзы, цӕмӕй дӕ фӕндӕгтӕ уой лӕгъз, ӕнӕфыдбылыз, зӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ. Аивад чи уарзы, уыдоны бабуц кӕнӕм курдиатджын адӕмимӕ фембӕлдтытӕй. Арӕх нӕ телеканал вӕййынц сфӕлдыстадон изӕртӕ, концерттӕ, музыкалон изӕртӕ. Национ музыкӕ раст цыма уд дӕр дзӕбӕх кӕны, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, цы ма уыдзӕн хуыздӕр Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестры цагъдмӕ байхъусынӕй. Уӕлдайдӕр та сӕ уазджытӕ оперон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ ирон театры артисттӕ куы уой, уӕд. Национ телеуынады зӕрватыкк арвы цъӕхты пӕр-пӕр кӕны ныр фондз азы. Йӕ тыхыл ын тых чи фтауы, уыдон сты нӕ фӕскадры кусджытӕ дӕр. Кӕд сӕ адӕм нӕ уынынц, уӕддӕр сын иу минут дӕр уӕгъд рӕстӕг нӕй. Уыдонӕй аразгӕ у, зӕгъӕм, амонӕджы кӕнӕ уазджыты аив бакаст, се мрӕнхъ инженертӕ, оператортӕ, шофыртӕ, монтажертӕ. Монтажеры куыст у цымыдисаг, хаттӕй-хатт дӕр нӕ бахъӕуы баззайын ӕхсӕвмӕ, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ куыст вӕййы, бирӕ программӕтӕ, кӕцытӕ хъӕуы сӕмбырд кӕнын. Кӕд нӕ куыст зындӕр у, уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ программӕтӕ креативимӕ баст кӕй сты, уый тынг хорз у. Нӕ фӕсивӕд фӕзминаг сты, сӕ цардуалдзӕджы банкъардтой телеуынынады артдзӕсты тавс ӕмӕ йӕм сӕхи тавынц. Ӕнтысы сын, ӕнгомӕй архайынц Ирыстоны фыццаг национ телеканалы рӕзтыл. Куыстыл иузӕрдион, хӕлармӕ фӕкӕсынмӕ гӕппӕввонг, зӕрдӕйы ахастӕй та хъӕлдзӕг. Раст мӕнӕ нӕ хъӕлдзӕг чызджытау ӕмбалджынтӕй. Студимӕ куы бахизынц, уӕд уый уӕлдай рухс вӕййы. Ӕмбалджынтӕ сӕ алы равдыст дӕр бабӕттынц къӕлиндары цы ахсджиаг цаутӕ вӕййы, уыдонимӕ. Студимӕ ӕрбахонынц йӕ цард ӕмӕ дӕсныйадӕй дисы чи фтауы, ахӕм адӕмы. Программӕ амонынц хъӕлдзӕг чызджытӕ ӕмӕ уый алыхатт дӕр бӕрӕг фӕдары. Хатгай кӕцыдӕр темӕтӕм зын вӕййы ссарын, зындӕрӕй нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ фылдӕр рӕстӕг фӕхъӕуы уазӕг ссарынмӕ, цӕмӕй иронау дзура, зӕгъӕм, цавӕрдӕр профессионалон темӕтыл, программировани уа, SMM уа. Фӕлӕ уӕддӕр фидарӕй мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нын бантысы ссарын алы сферӕйы дӕр иронау чи дзуры, ахӕм геройтӕ. Ӕрбацӕуынц нӕм афтӕ цы темӕ зӕгъдзыстут, Иронау ацы темӕйыл нӕ дзурдзыстӕм, махыл уӕддӕр адзурӕм. Фондз азмӕ бирӕ цаутӕ федтам, архайӕм нӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл ӕмӕ нын ӕнтысгӕ дӕр кӕны, нӕ федералон ӕмӕ регионалон хӕрзиуджыты ӕвӕрӕнтӕ хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕнынц. Зӕгъӕм, нӕ юбилейы хӕдразмӕ та фӕуӕлахиз стӕм националон преми «Моя земля Россия», зӕгъгӕ. Абон дзы цы ӕрыгон журналисттӕ кусынц, мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуынц, уый уын зӕгъон, уымӕн ӕмӕ сты абон кӕстӕртӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг нӕ рох кӕнынц, не взаг нӕ рох кӕнынц, иронау дӕр амонынц, дыгуронау дӕр амонынц, стӕй сӕм ис ног хъуыдытӕ ӕмӕ абон хъуамӕ кӕстӕртӕ размӕ цӕуой, сӕ уидӕгтӕ ма рох кӕной, се гъдӕуттӕ ма рох кӕной, афтӕмӕй ӕмӕ мӕн абон стыр арфӕтӕ кӕнын нӕ национ телеуынынадӕн йӕ фыццаг юбилейӕй фондз азы. Не сфӕлдыстадон къорд расидт курдиатджын адӕмы зарынмӕ сӕрӕн чи у, ахӕмты конкурс. Ӕркаст азармӕйы сӕхи равдыстой куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ хӕдахуыр зарӕггӕнджытӕ дӕр. Уый фӕстӕ дисы ӕфтыдта инструменталон телепроект «Фӕндыр-мӕ». Конкурсты руаджы тӕмӕн скалдтой ног ӕрыгон стъалытӕ. Уый агуры фӕндаг дӕумӕ, фӕлӕ мӕ уды сомотон бӕрзонд гӕдзӕх Цӕргӕс йӕ базыртӕ радта мӕнӕн, уый мын загъта Фондз азмӕ нӕхи бафӕлвӕрдтам алы къабӕзты. Хуыссын кодтам зынгсирвӕзтытӕ, гӕпп кодтам парашютимӕ, цымыдисаг ӕмӕ ӕнцон ӕвзагӕй дзырдтам ахсджиагдӕр цауты тыххӕй. Уыдыстӕм алыхуызон горӕттӕ ӕмӕ-иу уырдыгӕй комкоммӕ эфиры дӕр рацыдыстӕм. Тагъд рӕстӕджы та нӕм фӕзындзӕн ног ахуырадон программӕтӕ ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Канд фӕсивӕдон нӕ уыдзысты, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ма цымыдисаг уыдзысты кӕстӕртӕн дӕр, хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Ахуырадон программӕ ног цӕттӕ кӕнӕм, уый уыдзӕни ахуырадон сывӕллӕттӕн. Нӕ программӕтӕй иу цӕттӕ кӕнӕм, уый та раздӕр ӕмӕ нырыккон цард кӕрӕдзимӕ куыд баст сты, уый равдисдзыстӕм ӕмӕ йӕ цымыдисаг хуызы фенын кӕндзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Телеканал комкоммӕ эфир ӕвдыста егъау спортивон турниртӕ, бӕхылдугътӕ ӕмӕ симфонион оркестры концерттӕ. Нӕ республикӕйы рӕсугъд бынӕттӕ ӕмӕ ӕрдзӕн дӕр нӕм бынат разынд. Телевизормӕ кӕсджыты зонгӕ кодтам Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф кӕнӕ хӕххон хъӕуты цардимӕ. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзт ӕмӕ фермерты архайд ирдӕй ӕвдисы программӕ «Хӕдзарадон». Актуалон фарстатӕ дзы сӕвзӕры ӕмӕ уыдон нӕ экономикӕйыл куыд ахадынц, уый у хъӕугӕ равдыст. Иннӕ равдыст у заманӕй, ома кӕйдӕр хӕдзары цавӕрдӕр дзаума ис, чи зоны, ӕмӕ ӕцӕгӕлон адӕмӕн ницӕуыл дзуры, фӕлӕ йӕ хицау куы раргом кӕна йӕ сусӕгдзинӕдтӕ, уӕд дисы дӕ бафтаудзӕн. Сӕ фӕлтӕрддзинад ӕрыгон фӕлтӕрӕн хай кӕнынц телеуынады дӕснытӕ Газайты Зоя, Тедеты Индирӕ, Секъинаты Альбинӕ, Туаты Алинӕ, Хуыбылты Жаннӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Уый канд сфӕлдыстадон кусджытӕм нӕ хауы. Телеуынады куыст техникон ӕгъдауӕй кӕй къухы ис, уыдон дӕр сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Иууылдӕр цӕрӕм раст иу бинонтау. Не взаг уый махӕн у нӕ хӕзна, фӕлӕ мӕ программӕйы архайджытӕ та сты ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, нӕ? Мӕ мӕм чи нӕ уыди уырыссӕгтӕ, дзуттӕгтӕ, украинӕгтӕ, бердзейнӕгтӕ, туркӕгтӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хуыздӕр хӕрзиуӕг адӕмы уарзондзинад у. Архайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй дзы нӕ къух макуы фӕцух уа. Нӕ зӕрватыкк афтӕ бӕрзонд стахт, афтӕ дӕрдтыл фӕлгӕсы ӕмӕ дзы сӕрбӕрзонд стӕм. Кӕй кӕрты нӕ ныззарыд, иу ахӕм Ирыстоны нӕ баззад. Йӕ хъӕлӕс зӕланг, зӕрдӕйӕн адджын. Цӕрӕм уыцы ныфсӕй ӕмӕ ма йын йӕ цъыбар-цъыбур Ирыстоны цӕрджытӕ бирӕ азты кӕй хъусдзысты. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Такоты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕндӕр темӕтӕ. Республикӕйы уыцы иу рӕстӕг карантины сӕхгӕдтой цалдӕр къласы скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты къордтӕ. Ӕхснырсӕг ӕмӕ ОРВИ-йы аххосӕй ахуыры цыд баурӕдтой Суададжы скъолайы фыццӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм кълӕсты онг. Уый ма ахуырадон центр «Интеллект»-ы ӕртӕ къласӕн. Сӕхгӕдтой ма Рахизфарсы районы рӕвдауӕндӕтты 11 къорды ӕмӕ Горӕтгӕрон районы 13 рӕвдауӕндоны. Культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕн хъӕуы историон-культурон иртӕст саразын. Фарстайыл ӕрдзырдтой парламенты советы ӕмбырды. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ис 1300 ахӕм объекты. Экспертизӕйы аргъ 80 милуан сомы. Уый бӕрц фӕрӕзтӕ комитетмӕ нӕй. Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз бабар кодта уӕлдай культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ рабӕрӕг кӕнын. Стоит посмотреть и выйти на парламент республики законодательной инициативы. Вот давайте в этом отношении поработаем, и вы для себя определите те объекты, которые требуют первоочередной историко-культурной экспертизы, и будем работать над бюджетом с тем, чтобы вот эти самые важные средства выделять, потому что сохранение истории – это самый важный фактор развития. Все мы это понимаем. Ныхас кодтой ахуырады къабазы цы ивддзинӕдтӕ ис, ахӕм федералон закъонтыл. Депутаттӕ рахӕцыдысты, фӕсарӕнты уӕрӕсейаг паспорттимӕ цы сывӕллӕттӕ цӕры, уыдонӕн уӕлдӕр ахуырад райсынӕн баххуыс кӕныны закъоны проекты фарс. Уымӕй уӕлдай, ӕфсӕддон службӕ цы абитуриенттӕ ацыдысты, Уыдон астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдонмӕ цӕугӕйӕ райсдзысты уӕлӕмхасӕн баллтӕ. Се ргом ма аздӕхтой специалитетты программӕмӕ гӕсгӕ наукон куыстуӕттӕн цы бартӕ ис, уыдонмӕ. Это касается научно-исследовательского центра федерального имени Алмазова. Там уже несколько лет проводится данный эксперимент, обучающихся более 700, и конкурс по итогам прошлого года составил 57 претендентов на одно место. И, конечно же, когда научная организация ведет еще и образовательную деятельность, готовит специалистов и для медицины, и для других отраслей, готовит молодых исследователей, это очень важно и, безусловно, вклад в развитие экономики нашей страны. Республикӕйы бюджет газификаци ӕмӕ артаджы станцӕты арӕзтадӕн субсидитӕ рахай кӕныныл дзырдтой хицауады ӕнӕрадон ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Бюджеты ӕфтиӕгтыл бафтдзӕн федералон фӕрӕзтӕй ӕдӕппӕтӕй иумӕ ӕртӕ миллиард сомы. Сӕ фылдӕр хардзгонд цӕудзысты социалон къабазыл. 336 милуаны ацӕудзысты ӕрвылмӕйон фиддоныл ӕртӕйӕ авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. 85 милуанӕй та бафиддзысты ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыимӕ ӕртӕ сывӕллонӕй фылдӕр цы бинонты ис, уыдонӕн. Уӕлӕмхасӕн ӕххуыс райсдзысты Беслӕны теракты хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыцы цӕрджытӕ. Хъалонтӕй дӕр бюджет фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн 731 милуан сомӕй. Социалон ӕххуысы мадзӕлттӕн рауӕлдай кӕндзысты 563 милуаны. Бынӕттон хиуынаффӕйадтӕ ӕмӕ муниципалитеттӕ та райсдзысты 311 милуаны. Бӕрнон кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хихъалон ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгты дефицит равдыста 2,8 миллиард сомы. Баххӕст ӕй кӕндзысты фӕстауӕрцгӕнӕн фондтӕй. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ӕрдзон газ ацы аз бауагътой 1300 хӕдзармӕ, уый тыххӕй фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты ныр хӕдтулгӕтӕн ис 12 тӕлмы. Кусынц нырма фӕлварӕн хуызы Уӕрӕсемӕ арӕныл. Афӕдзы кӕронмӕ ма фӕнд кӕнынц чысыл транспортӕн дыууӕ тӕлмы байгом кӕнын. Суткӕмӕ уадзынвӕнд кӕнынц дыууӕмӕ рдӕгӕй 4000 онг хӕдтулгӕтӕ. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы Кольбусы номыл уынджы фистӕгӕй цӕуӕн хиды рацарӕзт. Цалцӕггонд нӕ уыд, куы йӕ байгом кодтой, уӕдӕй нырмӕ 70 азы. Архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады министрады специалисттӕ хид банымадтой кӕлӕддзагыл. Бындуронӕй йӕ сцалцӕг кӕндзысты ӕппӕт нырыккон арӕзтадон технологитӕм гӕсгӕ. Йӕ дӕргъ у 72 метры, уыдзӕн дзы ног асфальт, баивдзысты бырутӕ. Цӕрджыты удӕнцойӕн ма сӕвӕрдзысты рухсдӕттӕн системӕ. Объект эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнынц фидӕн азы сӕрды. Разрешение на строительство мы получили где-то в начале ноября. И вот за этот период мы произвели следующие виды работ. Это оградили строительную площадку, установили, значит, предупреждающие знаки, что здесь ведутся такие-то, такие-то работы по реконструкции моста. И также перевели русло реки. Можно было работать на одной половине. Дзӕуджыхъӕуы национ наукон чиныгдоны байгом цымыдисаг равдыст. Бацархайдтой дзы, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ, се фсымӕртӕ ӕмӕ сӕ хотӕ. Равдыст хуыйны «Радуга возможностей». Уӕвгӕ ацы хъуыды алы куыст дӕр ӕргом кӕны. Ӕрдзы нывтӕ, фӕлгонцтӕ, натюрморттӕ ис дзы лыстӕг фӕрдгуытӕй ӕмӕ пластилинӕй хъазӕнтӕ, национ ӕмӕ аргъӕутты хъайтарты хуызы конд. Уыдонӕй алкӕцы дӕр у реабилитацион центртӕ «Феникс» ӕмӕ «Доброе сердце», стӕй сывӕллӕтты хӕдзар «Ласкӕ-йы» хъомылгӕнинӕгты къухфӕллой. Социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм архайд сывӕллӕттӕн ӕргом кӕны сӕ миддунейы хъӕздыгдзинад. Равдысты снысан кодтой, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмы ӕхсӕнадон бонмӕ. Равдыст ахӕсдзӕн 6 декабры онг. Я люблю рисовать, потому что это завораживает людей, и это нравится людям из-за того, что это реально красиво. И когда это красиво, тебя, тебя хвалят постоянно, и тебе это нравится, и у тебя появляется мотивация работать. Публичная демонстрация творческих их успехов и общественное признание, оно имеет положительный эффект. И, конечно же, для них это очень приятно и важно. Я надеюсь, что участники выставки получат истинное удовольствие от творческих работ наших детей. Они очень активно участвуют во всевозможных конкурсах, выставках. Абон йӕ 70 азы юбилей бӕрӕг кӕны нывгӕнӕг, нывкӕнынады ӕмӕ графикӕйы дӕсны Гӕбӕраты Барис Георги. Уый аивадмӕ йӕ цард йӕ гыццылӕй нырмӕ сбаста. Нывгӕнӕджы дӕсныйады ӕрфытӕ басгӕрста Чъребайы Тугъанты Махарбеджы номыл училищӕйы. Дарддӕр каст фӕцис Тбилисийы нывкӕнынады паддзахадон академи графикӕйы хайад. Райдыдта йе сфӕлдыстадон фӕндаг, архайын райдыдта алыхуызон ӕмвӕзады равдыстыты, ӕркастыты. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ йӕ куыстыты райдианӕй кӕронмӕ бӕрӕг дары фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад, ӕвдисы ма дзы ӕрдзы рӕсугъддзинад, уымӕй уӕлдай ма кӕны чингуытӕм иллюстрацитӕ дӕр. Йӕ куыстытӕ фенын ис куыд Ирыстоны, афтӕ Мӕскуыйы музейты. Гӕбӕраты Барис Георги аивадмӕ бахаста аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕвӕрӕн. Хорзӕхгонд ӕрцыд алыхуызон кады гӕххӕттытӕй, ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. Ныридӕгӕн дӕр Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты залы ис нывгӕнӕджы куыстыты сӕрмагонд равдыст. Снысан ӕй кодтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады 32 азы бонмӕ ӕмӕ авторы 70 азы юбилеймӕ. Экспозици «Цвети Осетия моя»-мӕ бахастой 130 куыстӕй фылдӕр. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Мах кусӕм сымахӕн. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.